Чӑваш Республикинче районсене муниципаллӑ округсене куҫарӗҫ. Ҫавна май авӑн уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗнче суйлав иртӗ. Территорири суйлав комиссийӗн ӗҫченӗсем сасӑлавччен вӗренӗве пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем ҫӗнӗлӗхсемпе тата саккуна кӗртнӗ улшӑнусемпе паллашса пӗлӳ шайне ӳстерчӗҫ. Ял поселенийӗсене пӗрлештерсе пӗр муниципаллӑ округ туса хунин ырӑ енӗсем те пур. Енчен те малтан районӑн пӗрлехи бюджечӗ тата кашни ял поселенийӗн хӑйӗн хысни пулнӑ пулсан, малашне муниципаллӑ округӑн пӗрлехи бюджечӗ пулӗ. Тӑкаксем пӗтӗм территорине пырса тивӗҫ, кадрсен ыйтӑвне те татса парӗҫ. Улшӑнусем пӗринчен ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Улшӑнусем сӗре нумай. Калас пулать, участокри суйлав комиссийӗ с правом совещательного голоса теттӗмӗрччӗ. Члены комиссии с правом совещательного голоса ҫав комиссисем, членӗсем малашне пулмаҫҫӗ. Тата тепӗр улшӑну вӑл муниципаллӑ избирательной комиссии законта тек пулмасть. Ял тӑрӑхӗн депутачӗсем малашне пулмӗҫ. Муниципаллӑ округ депутачӗсем кӑна. Ку тата ытти ҫӗнӗлӗхе семинара килнисем тимлӗ итлерӗҫ. Суйлав ӗҫӗнчи тата саккунри улшӑнусем сасӑлав ӗҫне чылай ҫӑмӑллатмалла. Ӗҫӗ чӑнах та ҫӗнӗлӗхсем кӗнипе ылмашӑнать. Пӑртак йывӑрлӑхӗсем те тухса тӑма пултараҫҫӗ пуль. Анчах та суйлав комиссийӗнче ӗҫлекенсем питӗ паха опытлӑ ҫынсем, пӗрремӗш ҫул ӗҫлекеннисем сахал. Нумайӑшӗ суйлав комиссийӗсенче, участокри суйлав комиссийӗнче ӗҫлекенсем те темиҫе ҫул ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӗп суйлав комиссийӗ, территори суйлав комиссийӗ, участокри комиссисем пӗр-пӗрне итлесен, пӗр-пӗринне вӗренсе пырсан йывӑрлӑхсем сиксе тухмасть. Сасӑлав уҫҫӑн та таса ирттӗр. Унӑн кӑтартӑвӗсемпе никам та ан иккӗлентӗр. Суйлавра ӗҫлекенсен тӗп тӗллевӗ ҫакӑ. Ҫавӑнпа та кунашкал вӗренӳсене ирттерни пӗлтерӗшлӗ. Суйлав участокӗсенче ӗҫлекенсен пӗлӳлӗхне ӳстерекен семинарсем татах та иртӗҫ.